Gökdelenlerin yükseldiği, neon ışıklı, büyük ve mekanik bir şehirde akşam oluyordu. Herkes telefonuna bakarak hızla yürüyor. Kimse etrafındaki güzellikleri fark etmiyordu. Küçük Leo, bu devasa kalabalığın ve gürültünün ortasında adeta tamamen görünmez gibiydi. Bir kafenin parlak tabelası altına oturmuş, defterine özlediği yeşil ağaçları çiziyordu. Birden gökyüzünü koyu renkli bulutlar kapladı ve şehre yoğun, gizemli bir sis çöktü. Leo evine doğru yürürken yolun kenarındaki akıllı bir çöp kutusundan bir tıkırtı duydu. Merakla yaklaşıp çöpün arkasına baktığında parıldayan iki küçük gözle karşılaştı. Bu, boynunda eski bir madalyon olan, uzun tüylü ve turuncu renkli mini bir kedi yavrusuydu. Küçük kedi, korkmak yerine Leo'nun çantasından sarkan renkli iplikle oynamaya başladı. Leo'nun içindeki yalnızlık o an uçup gitti. Kediciyi nazikçe kucağına alıp sevdi. Ona tüylerinin rengi gibi parıldadığı için Kıvılcım adını koymaya karar verdi. Kıvılcım'ı çantasına güvenle yerleştirdi ve birlikte sıcak evlerinin yolunu tuttular. Evde Kıvılcım hiç yerinde durmuyor. Meraklı patileriyle her eşyayı inceliyordu. Birden masadaki renkli boya kutularını devirdi ve odadaki beyaz halıya doğru koştu. Patileri boyaya batan küçük kedi, halının üzerinde renkli izler bırakmaya başladı. Leo kızmak yerine bu renkli izleri gördü ve fırçasını alıp ona eşlik etmeye karar verdi. Birlikte odanın büyük duvarına rengarenk ağaçlar ve neşeli hayvanlar çizdiler. Şehir artık Leo için tamamen gri değildi. Kıvılcım onun dünyasını renklendirmişti. Ertesi gün Leo, kedinin boynundaki eski madalyonu dikkatlice temizlemeye başladı. Madalyonun arkasında şehrin en yüksek lüks kulesine ait gizli bir logo fark etti. Onun bu dev kulede yaşayan birine ait olduğunu anladı ve içini bir hüzün kapladı. Ancak doğru olanı yapmalıydı. Kıvılcımı çantasına koyup büyük kuleye doğru yola çıktı. Hızlı trenlere bindi, devasa asansörlerden geçti ve nihayet en üst kata ulaştı. Kapıyı çaldığında karşına tekerlekli sandalyede oturan yaşlı bir amca çıktı. Kıvılcım sevinçle havaya sıçradı ve yaşlı adamın kucağına koşarak yüzünü yaladı. Yaşlı adam gözyaşlarıyla Leo'ya teşekkür etti. Meğer tek dostu bu küçük kediymiş. Leo arkasını dönüp tam gidecekken yaşlı amca ona altın rengi bir anahtar uzattı. Bu terasın anahtarı. Burası çok yalnız bir yer. Gel ve burayı boyalarınla renklendir. Gerçek sevgi, ait olanı özgür bırakacak kadar büyük bir fedakarlık göstermektir. İyilik her zaman ödülünü bulur ve en gri dünyalar bile sevgiyle rengarenk olur.